rhaid i mi? Oes rhaid i mi ddarllen a deall ac ateb y cwestiynau ar gyfer yr ail wers fory? Oes rhaid i mi rando a deall y sgwrsio a llenwi'r holl fwlchau ar gyfer gwers 4 fory? Oes rhaid i mi ddarllen a chlywed yr hanes am grio a gormes yn Syria draw? Oes rhaid i mi rando ar ddyletsyn radio am blant bach di gatref yn llwgu yn hanol y baw? Mae rhaid i mi rando. Mae rhaid i mi gofio. Ac wrth gydymdeimlo, mae rhaid i mi estyn fy llaw